Нуналлы быдэ лыктэ пересь гурт вӧзысьтызы дугдылонние нылъёссэ пумитаны. Нош соос уг вуо но уг вуо. Вазь ӵукнаысен бер ӝытозь возьма атай. Кышнозэ чакланы гинэ бертылэ. Кытӥ меда али лобало соос? Бубылиосы мынам. Ярам, коть гожтэт гожтӥзы одӥг пол. Кытын шуиз ай? Тодмо ӧвӧл, кӧня дыр ӵоже ветлэ ини пересь остановкае. Но одӥг учыр солэсь улонзэ чутрак воштэ. Син азяз машина пазьгиське, водителез кулэ, нош пуны сӧсыр кыле. Вань яратонзэ воргорон солы сётэ. Ой, мискинэ, мискинэ. Жаль, тонэ дорам нуэм уг лу. Номыр ӧвӧл, номыр ӧвӧл. Ваньмыз асьмелэн умой луоз ай. Тон бурмод но, ачид тыпыр гинэ дорам вуод, озьы ведь? Александр Баймурзин пересьлэсь образзэ пуш ласянь усьтыны быгатӥз. Котькуд учкись доры вуттыны тыршиз оген кылем адямилэсь мур куректонзэ. Ми ӵошен, ог-огмес эскерыса, ог-огмылы валэктыса, озьы ӧвӧл дыр шуыса, эскерыса сцена вылын. И вот солэсь пуш дуннезэ, ну, табере вот ӟуч кыл веран, логически вуттыны кыӵе ке но мар ке дорозь. А мар дорозь, соизэ учкись адӟоз. Зрительлы со интересно луоз, кызьы пересь пыр да пуны пыр и улёш пыр. Пересьёс сярысь малпаськыны ӧжытак кулэ дыр. Нылпиос мед ӧжыт малпаськозы. Ну, асьмеос но малпаськиськом, ма, тоже. Анай-атайёс сярысь ӵемгес бертылоно дыр. Тӥни сыӵе марым кылдэ малпан. Да, малпасько, ӵем шер бертылӥськом, ӵемгес бертылоно, возьмало дыр. «Пуны» драмаезъя спектаклез пуктӥз авторез Сергей Антонов, мунё театрысь артист. Отын солэн пьесаосыя пуктэм спектакльёс мыно ини, удмурт театрын со ассэ нырысьсэ эскере драматург но режиссёр луыса. Быдэсак тӥни таӵе прогонэз адӟеме ӧй на вал. Туннэ нырысьсэ адӟем кадь луиз. Так что соин вераны кылъёсы пока уг тырмо, люкаськемын ӧвӧл на. Гожтыкуд тон сыӵегес ик образъёс адӟиськод вал-а? Ну, конечно, даже кызьы артистъёс соосты золгес чебертӥзы, мургес каризы, шуод. Ну, туж кельшиз мыным. Матысь нуналъёсы спектаклез учкыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.